Wonnerschéinen Owend gewënscht. Mir si rëm zréck mat Animal Crossing New Horizons. An ech bereeden alles vir. Sou, den Discord hunn ech och op. Jo, an haut verkafe mer eis Rüben. Tatsächlech ass lo nach eng Kéier d'Méiglechkeet fir eis e gudde Präis dobäi ze kréien. Een an der Community huet nämlech ee gepost a seng Stad opgemat an mir bereeden eis lo vir a kënnen nach bis 20 Auer 30 dohinner fléien. Ween dee Präis och wëll hunn, 600 Sternis d'Rübe, dee soll dann eisen Discord Channel joinen an dann am jeeweilegen Chat sech dat Ganzt och ukucken. Sou, ech muss d'Schëpp och ableegen an da geet et lass. Do ass schonn een, dee wëll erëm, ass erëm benzeg fir matzeschwätzen, wéi et schéint. Moin! Moien! An du, bass du och um Wee op Newshire? Absolut net. Absolut net? Ok. Gëss de deng Rüben do net lass? Ech krut nach näischt mat. Oh nee. Animal Crossing nach net gekuckt. Ok. Ja, dat ass da. Uh, ok. Ech pake grad meng Wallis. Ma ech mengen, ech muss awer dann dräimol dohinner lafen. Ah, iwwregens un de Stream, dir, also ech hu lo e bëssen och niewebäi gespillt, gëschter war kee Stream an esou. Mir hunn och e puer Neiegkeeten op eiser Insel an ech krut och eppes Spezielles vun der Schneiderin. Ech weisen iech dat alles soubal mer erëm zréck sinn. An dat ass e bësse méi speziell, well dat hu mer iergendwéi net an der Täsch. Mir kruten et awer iergendwéi vun hir. Kucke mer eis dann och un. Sou, s Rübe si gepaakt, 4000 Stéck. An da fléie mer. Wéi gesot, de Ganzt geet iwwer Dodo-Code. An ech wäert den Dodo-Code awer elo net am Stream weisen. Ween e wëll hunn, wéi gesot, einfach den Discord-Channel joinen. An do fannt der dann an der jeeweileger Kategorie och de Code. Sou, mir wëlle fléien. Ich möchte fliegen. Jemand besuchen. Hien huet awer net nëmmen op nëmme Freund ageschalt, oder? Dat weess ech net, mee wéi gesot, dat huet einfach e Sécherheetshannergrond, dass keen op d'Iddi kënnt ze joinen an da Saachen ze klauen. An en plus och drun denken, falls der wëllt kommen, onbedéngt iwwer Flughafe leewen, well soss gitt der sou hallef Hard Resets man an jo, dat wier e Soss bësse ginn et schued. Minus. Soss gëtt et Minus. Ah, Souvenir hu mer elo net derbäi, mee ech schécken him per Post eppes. Mee vläicht per Todocode? An wéi gesot, dee verdecken ech fir Äerch elo. Da kënnt Dir deen net gesinn. Sou. Voilà. Ech gesinn en zwar och net. Ok, waart. Ech weess wéi ech dat man. Sou. Ech huelen kuerz d'Switch raus, also net erschrecken wann d'Signal elo fort geet. Wéi laang ass de Stream schon un? Äh, ech hu grad gestart. Ah, okay. Sou. An d'Bild ass misst erëm zréck sinn. Jo, an op Newshire fléie mer. Jo, 600, also ganz éierlech, ech hat e bëssen Angscht, dass ech keng grouss Zuel dës Woch gesinn. Ech wollt schonn meng Rübe fir 106 lass ginn. Mee haut war nach guer kee komm mat engem gudde Präis an do hunn ech e bëssen de Schreck gehat. Jo, mee wéi gesot, hat mer nach eng Kéier Gléck, hu mer nach eng Kéier gutt gegambelt, maache mer nach eng Kéier gutt Plus. Ëmmer gambelen. Mm, no risk no fun. Da gesäit an engems och Newshire. Newshire verännert sech och gefillt all Dag. An ech gesi schonn nees, alles ass anescht. Chineesesch Maueren, Brécken. Ja dach, dat ass erëm alles komplett anescht, ausser d'Marktplaz. An ech ech hu lo vergiess meng Suen op de Konto ze droen, mee dat ass jo net schlëmm. Da gi mer mol bei déi legendär Nepp an Schlepps. Obwuel, dat hei ass och wonnerschéi gemat, also wierklech nice. Dat mat deenen Designs huet en och mat de Kirschblüten um Buede gemat, dat war wonnerbar, also mega gutt gemat. D'Blummen och schéin geuerdnet hei. Mir ginn eng Kéier, mir man e Rondgang duerch Nusha. Dat si seng Suen. Ok, oder wat? Ech leeën him och eng Gage hei hin. Vu mir kritt en 91.000 Sternis. An da gi mer eis wonnerbar Rübe verkafen. Ech muss elo 3 mol dohinner. Zwee komplett Inventarer an en halwe mengen ech. Äh, kontrolléier mal de Rübepräis an do si mer bei 604 Sternis. Dat ass jo sou nice. Maja, dann goodbye 4000 Rüben, hello neit Haus. Sou. Fir wéivill has du se kaf? Ech kafe ëmmer fir 4000. Also nee, mee wat war däi Präis? Ah, äh, 92. Ech mengen ech hat och d'selwechten 92. An nach eng Kéier kuerz zur Challenge. Ech denken, dass een nëmmen déi Sue guttgeschriwwe gëtt, déi vu sengem eegene Rübepräis entstinn. Dat heescht, mir maache lo kee Plus mat Rübe vun 92, also fir déi Challenge, ne, versteet mech net falsch, mee mir maachen e Plus vun 110. Also eis Rübe kaschten an der Theorie fir den Achievement 110 elo, wéi och d'lescht Woch. Dofir geet dat net sou schnell an d'Lut, wéi mer dat eigentlech erhoffen, fir déi 10 Milliounen do ze knacken. A mir kréien 2.416.000. Ech mengen, déi gënne mer eis. Wéi mat engem Inventar krus grad zwou Millioune 400 an eppes 1000. Ja, ja. Mann, wéi vill kréien ech da elo? Sou, an da leeën ech nach hei e gudde Batz Money drop. Déi huelen ech mer erëm mat. An hie kritt dann e schéinen 99.000er Sak. Voilà. So mei Merci. A mir man en Rundgang duerch Newshire. Äh, op jiddefalls d'Kleeder gi mer kucken. Ja, ech hunn de Moment, keng Ahnung, iergendwéi hunn ech dës Woch Bock krut, déck vill Kleeder ze kafen an esou. Ech weess och net. Huet mech de Moment méi gereizt wéi aner Saachen. Sinn op Shoppingtour gaangen? Anscheinend, ja. Ech hu mer eng schéi Box kaf, schéin Hieschenoueren. An hei ass Berg Esport Jackett am schwaarzen. So na man dat ass d'Zeeche vu Berg Esport. Dat ass sou e Veräin deen e Kolleg gegrënnt huet an dat kléngt einfach sou witzeg. Ooh hei sinn eng ganz schéi Box. Oh freck am Fong ass dat Kirino seng Box. Déi muss mer kafen. Ja, déi kafe mer och. Ey, ech war nach net fäerdeg mat kucken. Looss mech nach kucken, Mann. Mir brauchen nach sou e gesträiften rosa Pullover, mengen ech, wann ech mech elo net ieren. Am beschte mat enger Kapuze. Oh lol, se hunn souguer speziell Hoer. Oh lol! Dat ass vläicht eppes fir dech. Mhm. Dat kanns de der mol ukucke goen. An d'Wanterstiwwelen, ok, do ass lo. Bei de Schong hunn ech nach ni eppes sou richteg fonnt. Ah, si hunn och déi Dénger do, ech weess net méi genau wat dat heescht, mee ech mengen dat huet och e bësse, also dat huet och Tempelen als Hannergrond, mee ech weess net méi genau wat et genau domat op sech huet. Op jiddefalls déck vill sou Taiko-Spiller hunn déi virun Tempelen ëmmer un. Kann awer och aus dem aus engem Sport kommen. Kann sinn dass dat och mam Kendo ze dinn huet, dass dat sou eng Art Kendo Kleedung ass. Mee déi ass éischter sou bësse méi schwaarz. Jo an de Rescht brauch mer am Fong net ze kucken. Dat meescht hu mer do an eng iergendenger Faarfvariant. Maja. Da gi mer mat eise zwou Millioune rëm heem. An dann hu mer erëm, jo, fir eng kuerz Zäit genuch Sue fir vill ze änneren. Wat eis Challenge ugeet. Do si mer. Rübenguru. Jo, 5.299.000. Nach eng Kéier dat Ganzt iwwer 3 Wochen mat engem gudde Präis. A mir sinn ukomm. I guess that's not too bad. Ah nee, lo gi mer gestéiert. Lo waarde mer eng Stonn bis dass deen nächsten joint. Moien. Kréi lo kee Disconnect, he? Laf, Ah, laf obwuel, heem. obwuel, et gëtt lo gespäichert. De Sora aus Tengu kënnt. Den Tengu aus Sora geet souguer och. Den Tengu aus dem Himmel. Mat Dede Life Airlines. Mat Dede Life Airlines. Salut Mike, ech weess net ob s de et scho matkrus, mee falls de Rüben hues, du muss op Dänemark fléien dës Kéier. Dat ass de Moment. Dat ass de Moment. An ech hunn och deng Fossiler duerchgekuckt, et deet mer leed, mee ech hu lo 6 Fossiler krut, na gëschter, pardon 8 Fossiler gëschter an haut, an do war keent derbäi. Also déi 3 lescht, déi sinn e bëssen heavy. Jasmin, salut! An och mat de Rübepräisser am Gaang? Falls jo, wéi gesot, einfach op Dänemark fléien, do sinn d'Präisser de Moment héich. Oh wonnerschéin, also herrlech. Ech free mech och scho sou op dat Feature man, déi Weeër ze bauen an alles. Obwuel déi hei Weeër mengen ech sinn Teppecher. Also Designs déi der op de Buedem leeë kënnt. Mee et ass herrlech Mann, herrlech wéi dat gemat ass. Ach nee, hu meng scho verkaf. Ok, kee Problem. Wéi gesot, ech krut e bëssen Angscht, dass ech kee gudde Präis méi fannen. Ah, Newshire wier besser, jo ok, mee ech denke mol wann een se op d'mannst fir dat dräifacht vum Akafspräis verkeeft huet ee schonn e gudde Batz plus gemat, vun dohier jo. Dat doten ass lo iwwert dat fënneffacht. Dat do gëtt décke Plus, Mann. An ech si lo réischt mam éischten Tank fäerdeg. Lo kommen der nach zwee. Denk drun deng 99 Säck do leien ze loossen. Oder huel déi einfach och mat. Schreifs de dem Icaref an dem Kexo Merci fir d'99.000 Sternis, ech hu mer déi mol gegönnt. Déi Luuten do sinn déck nice. Ass dat esou en Item dat ee crafte kann? Äh, wéi eng Luute mengs de elo? Virum Museum, déi um Buedem. Jo, ech mengen déi kann ee craften. Iwwerens, un den Chat an un dech, hues du, huet iergendeen eng Glückskatze als Item? Ech muss un eng Glückskatze kommen, jo. Ech muss un de Schwerter vum Gulliver kommen. Ech hunn e Kaddo vun him an der Bréifboîte leien. Gëtt herno gekuckt. Ähm, kuerz, also falls een, ech hu kann och meng Switch op Sonnden man. Peter Mike, nee! Nee, mëss de net man. Hal op Time Junkie ze ginn. Bad. Ganz bad. Ähm, jo, wien se, wien freet fir war Glückskatze, ma haut um Strand loung einfach mol eng Kaart fir eng Glückskatze ze vergolden an dat maa mir, dat maa mir sou sécher. Wéi gesot, ech hunn d'Gold, mee ech hunn d'Glückskatze net. Wou ass et da lo? Hm, hei bei de Miwwelen, ne? Wou ass déi wonnerschéi Kaart? Ah, do ass se. Ja, also wéi gesot, do ass dat gutt Stéck. An wéi gesot, ech brauch eng Glückskatze, wann een eng huet, Bescheed ginn. Bei mär ass erëm dee mat de Rucksäck an esou. Ech kann der herno soen, wat en huet, wann ech fäerdeg sinn, wann s wëlls. Dee mat de Rucksäck, ah, ah, jo, okay. Ähm, jo. Du Bijoux bréichs. Äh, by the way, ech krut och en Oktopus. Ah, by the way, ech mengen et ginn der nëmmen 3 am Spill an ech krut dee behënnertsten. Wéi? Ja, ech krut sou een, sou en Boomer Nation Oktopus. Oh nee. Oh dach, den Ottfried. Ech hunn näischt géint en, stéiert mech net sou krass, mee wann een d'Méiglechkeet huet sou en Takoyaki ze kréien oder gëtt nach en aneren deen zimlech cool ass. Da wëll een déi schonn awer hunn. Hien huet zwar och en Haus, ech mengen dës Kéier een Haus wat a sou chinesesch Richtung geet. Awer jo, wéi gesot, mir, ech weisen iech en nach, deen ass e bësse weird. Sou, ech ginn op d'Maartplaz a kucke mer un, wat mer hei nach sou Schéines hunn. Hei kënnt der Äech sou nehmen und geben. Ech kucke mer se sou wat hei sou ass. Vläicht ass dat jo eng Glückskatze, wie weess. Eng Zwischenwand, äh nee, Tragekorb, dat hu mer, ne? Ja, dat ass dee Bambusdéngen do. Bambussprosslampe hu mer och. Bambuswaldtapete hu mer och. Muscheltisch, ooh, dat muss ech hunn. Dat wëll ech natierlech hunn. Panflöte hu mer, hu mer dat? Jo. Panflöte. Häschentaktisch, ja, ech ginn dovun aus, dass mer dat och hunn. Dann ablegen. Ablegen. Wéi gesot, mir hannerloosse lo och nach eppes Klenges do, wou mer eis eng Kaart gesnackt hunn. Ah, lo ass déi op de Buedem gefall. Dat ka jo net wouer sinn. Jemba Mike, ech hu meng Rübe verkaf. Ech krut einfach zwou Millioune Sternis. Ja. Dofir einfach all Woch kafen an ech soen Iech och on Stream, also mir wäerten och eng Woch kréien, wou mer iergendwann e bëssen de Big Sat hunn, mä wéi gesot ech passen halt gutt drop op an meng meng Grenz ass jo ëmmer 180 ne, also wann wann ech gesi sou hm geschitt net vill, dann sichen ech mer 180 an hoffen dass een do ass. Oh do kënnt rëm den Tengu aus Sora. Oh, Trade and Selling, do huet sech ee gemellt. Ech hunn eng. Ka kucken, ob se am Katalog nach hunn. Oh mäi Gott! Yas, please! Merci, Jasmin. Déck nice, so mer wat s de brauchs, wat s de wëlls. Ech hat déck Bock déi Goldglückskatze do ze craften. Äh jo, mir gi lo och heem a kucken eis den neie Bewunner un. Iwwregens, gëschter hat ech um Campingplaz en Bewunner deen ech onbedéngt wollt hunn, en Dalmatiner deen Isolde heescht. Mee iergendwéi huet dat e Glécksspill mat mir gespillt an ech hunn dat logescherweis och verluer. An jo, dunn hat et awer kee Bock ze kommen. Ja, sad story. Sou, ech géif ganz gären. Nee, net elo, net elo. Wéi, wat ass elo? Lo kënnt een op Besuch. Oh nee. Ah, de Relvoy. Ah sou. De Rellway vu Rell Beach. Moin Mathias, ça va? Haut ass de Stream jo vill besucht. Ei, ei, ei. So. So, mir hu schéi bezuelt fir eis, ech scho guer méi wat mer kaf hunn, mä mir hunn et kaf. An dann maa mer eis ewech. Do huet erëm een verweigert seng Fënster zou ze man. Eieieiei. Ah, Nach mal nee. versuchen. Du, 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 du. Ma goodbye Newshire. Ah, wéi gesot, mir besichen och deemnächst Community-Stied, awer dat ass réischt eppes, meng ech, fir de Summer, wann d'Leit alleguer schonn e bësse weider gespillt hunn. Wéi gesot, et ass och e bësse schued, dass déi Dream-Funktioun de Moment net available ass, soss hätte mer eis kéinten och nach déi Story-Stied do ukucke goen. De Moment mussen d'Stied jo live op sinn. Ween net weess, wat Dream Codes sinn, am Fong gouf et ëmmer sou eng, jo, Infirmière, denken ech, kann een et nennen, bei der ee sech an d'Bett geluecht huet an. Jo, dann huet een halt vun aner Stied gedreemt an da konnt ee sech halt op där Stad och fortbeweegen. An jo, wéi gesot, do goufen et divers Horrorgeschichten a Creepypasta an esou, déi esou e bësse verkierpert gi sinn op enger Stad. Dat war wierklech zimmlech cool. An dat ass wierklech derwäert kucken ze goen. Sou, da setze mer eis Suen op de Konto, da kucke mer wat an eiser Bréifkëscht läit. Ech weisen Äech den Ottfried. Ah jo, wann den Ottfried, ech hoffen dass den Ottfried mech geschwënn freet op e plënnere soll, well dee kritt en décke Yes, dat ass sécher. Den, beim Melinda. De Quentin ass schonn ok, jo ech kann och bei d'Melinda goen. Ansage geet raus. Sou, Einzahlung, alles einzahlen. A mir kucken eis dat ganz weird Item do un, wat mer kruten. Also basically mir kruten e Stoff vum ähm, vum Tina. Äh, de Big Sad ass awer, ech hu keng Ahnung wou zum Däiwel ech dee Stoff fannen. Oh, dee Muscheltisch ass nice. Mm, de Problem ass, et ass net bei den Designs. Et ass awer och, et war awer eng Tut, wësst der, wéi Medizin an esou. an enger Tut agepaakt ass. Et war awer och net a menger Täsch. Et huet mer awer gesot, wann ech géif e Miwwelstéck ëmwiessele, da kéint ech de Stoff dovu wiesselen. Dofir man ech mir elo e Bréif, e Schneidebriet oder esou, wou een de Stoff wiessele kann an da kucke mer mol, ob mer do eng extra Funktioun elo bäikruten. Also wéi gesot, ganz komesch. Vum Kexomaro. Kimono-san. Oh nee, schéckt hie mir e Kimono? Zeig mol. E Prunkkimono, wat ass dat dann? Ah, dat sinn déi! Ah, jo, okay. Ech hu mer deemools kee kaf. Hien huet mer ee besuergt. Big Thanks! Wéi grouss déi Mott do dohinner ass, dat déi fett déi mam Bam hänkt oder wat? Ja, ja. Dat heescht wanns du déi plazéiers gëtt déi sou gemeet? Ja. Nee, dat ass d'Statue, wann s de 3 Ah, Motte vum, spends. ja, okay. Mee jo, gutt, dass de et erwähns. Also wéi gesot, hei ass eise Präis vum Draach nach méi hässlech, nach méi riseg. Déi ultra behënnert Mott do ouni Mond, déi no gefillt zwee Deeg verhongert. An jo, den Ouschterkuerf, dee steet nach ëmmer do, ech weess. Laufshorts. Ey, dat ass souguer eng Unisex-Kleedung. Dat sinn nämlech nëmme Laufshorts. Déck gutt. Ech kucke mer kuerz un, ob ech iergend e passend Deel hu fir dat unzedoen. Well dat Gréngt bei dem Gréngen ass e bëssen, nee. Am Fong, jo, do ass dee gesträifte rosaren Déngens. Mä ech gesi lo direkt näischt Gescheits. Ah, dat och net. Ja, dann, ja, huele mer einfach dat. Ma ja. Da fléie mer eng drëtt a leschte Kéier dohinner. An ech ginn elo kucken, dass ech do en Item hunn, wou mer Stoff wiessele kënnen. Ech mengen, ech hunn nach e Briet am Schaf, sinn mer awer net ganz sécher. Ech hat dat meng ech dem Mike weiterginn, mee mir kënnen dat och craften. Sou, ginn ech mol mäi Material huelen, keng Ahnung wou dat hei sortéiert gëtt, do Weichholz, normalt Holz, elo och e bëssen Eisen an dat. Da kënne mer an engems eis ganz Werkzeuger och erëm mathuelen. Schleider fir Kaddoen déi de Moment net optauchen. Eis Aangel brauch mer zwar elo och direkt net, mee et weess ee jo ni, ob vläicht en spezielle Fësch iergendwou optaucht. D'Instrumenter loossen ech lo mol am Schaf an eis zwee Fortbewegungsmittelen, déi mer nach eng Zäitche kënne gebrauchen, iergendwann awer och net méi. An hei sinn eis zwee Gold fir d'Gluckskatze. Sou, da kucke mer mol, ob mer dat Briet do oder iergendeppes anescht kënne craften, fir ze kucken, ob mer dee Stoff do drop klake kënnen. Sou, ganz weird Saach. Ähm. Ja, oder de Stand hei, de kéint mer och craften, mee ech wëll och keen neie Stand man. Deemnächst si jo keng Fässer. Oder Bett, wou ee ka kucken, ob een de Stoff kann drop man. Ah, komm, mir hunn d'Bett nach net gecraft. Dach, mir hunn et gecraft, okay. Ech géif awer elo soen, mer huelen einfach d'Bett. Well se direkt, ech hat zwar geduecht, ech kéint dat Holzbriet craften, mee anscheinend awer net. Ah dach, do ass et jo. Also wéi gesot, do gëtt d'Zerwéit dann umgestaltet. An jo, ech huelen elo mol einfach dat Briet oder d'Bett, well am Bett gesäit een et alt besser. Komm. An da kucke mer eis dat mol un, wéi dat soll ausgesinn, also wéi dat elo funktionéiert. Etwas umgestaltet? Hu mer do elo en extra Menü oder? Decken. Ah jo, tatsächlech. Äh, nee, waart mol. Hä? Also do ass den normalen Design. An hei ass de spezielle vum... Ah, wéi cool ass dat dann? Mir kréien einfach eng Lëscht vun Designs, déi hatt ëmmer do geschneidert huet. Da kënne mer eist Bett an deenen Designe man. Am Fong déck nice. Wat ass dee Big ganz riets? Kanns du do Custom maachen? Jo, do kanns du deng eegen Designs dru man. Déck gutt. Do kann ech mäi schéint Kirino-Bett bauen, kuck. Falls du et grad gesäis. Ja, ja, ech gesi grad. Mee Ah, et gëtt einfach sou puer mol iwwerzunn. Ja. Also dat heiten ass de Präis wann een Natur soll dat hä? Wéi muss ech dat verstoen? Heescht dat souguer dass een nach Kategorië ka kréien? Et schéint mer bal sou. Dat heiten ass einfach Kategorie Natur. Also dir gesitt, sou gesäit dat aus wann der oft genuch mat der Schwëster schwätze gitt. Da kritt der och sou relativ nice Designs raus. Fir Bett sinn d'Decken lo bëssen hässlech, muss ech zouginn, mee dat heiten passt zum Beispill gutt op Handdicher, dat heiten als Napp, je nodeem wat ee mécht. Jo, wéi gesot, mir schwätze weiderhin oft genuch mat de Schwësteren. Ech halen iech do um Courant am Fall wou déi zwee nach eng Kéier eppes soen. An de Bauske mécht niewebäi och Suen mat sengen senger oppener Stad mat de grousse Rüben. Sou, Bankomat. Ech hu schonn alles gemat, also ech hat scho virgeluut. Ech hat lo einfach spontan gestreamt fir Äerch zu Newshire de Präis ze weisen. Äh, ah, mir ware schonn um Kanter. Ah Gott. Komplett vergiess. Blöd. Och mat de Bierger hunn ech all geschwat. Ech hu just d'Blummen dann net genetzt. Ech hunn ëmmer esou déck Angscht. Ech weess zwar, dass et näischt bréngt, mee ech hunn déck Angscht, wann ech net d'Blummen all Dag netzen, dass d'Gold, Goldgiesskadde fortleeft. Dat ass sou e Wild World Reflex. Dat war Peinigung deemools. Gutt, dass dat net méi sou existéiert. Ganz schlëmm. Sou, elo gi mer den Ottfried kucken. Deen ass jo wahrscheinlech nach am Gaang anzeriichten. Ech hunn en awer schonn zougespaart, also et ka keen, wann e mech besiche kënnt, bei den Ottfried goen. Dee steet ënner Quarantän. Hei ass alles schéin zougemauert, dass keen dohinner kann. An dir gesitt, jo, sou chineesesche Stil och mat sengem chineesesche Lampion. Rouden Oktopus, deen zimmlech béis rakuckt. Ja. An en huet anscheinend e Mound a Stärenthema. Do sinn ech wierklech gespaant, wat dee sech hei opbaut. Och gespaant sinn ech, well en am Fong. Ja, okay. Ja, okay. Et, ech ka lo net soen, dass en Oktopus lo net zu däem Thema géif passen. Also, ja, am Fong, ja, sou Alien-Stil sinn d'Oktopusse jo och awer oft als Design do. Ech mengen och bei Splatoon. Den DJ Octario ass jo lo net en Alien sou an där Hinsicht, mee si fléie jo awer mat UFOen an sou ronderëm. Ech mengen de Final Boss fënnt souguer op engem UFO statt. A fir de Level ze betrieden muss een och an UFO rantauchen. Hues du hien do zougespuert? Ah jo. Dat ass de Big Nu. An Hien ass awer ok. Hien ass ok. Also wéi gesot, ech hunn näischt géint en. Mee et ginn halt einfach besser Oktopussen. Jo, an hei kréie mer muer eist nächst Desaster. Ech hoffen, dass d'Isolde awer, Isolde awer nach kënnt. A wann net, mol kucke ween dohinner kënnt. Ech hu lo schonn Angscht. Du kriss rëm sou random Känguru krut. Ech denken mir lafen lo nach bis bei den Tom Nook, well jo deen neie Bierger do ass. Kucken ob en eis eppes Neies labert oder ob en nach ëmmer stuck ass a senger Catchphrase. Ah, déi hässlech riseg Mod, fir déi muss mer och eng Plaz fannen. Ech hunn insgesamt iwwer 5 Millioune grad gemeet. Nice. Ech war sou ganz liicht arm, ech mengen elo sinn ech eng Zäitche roueg. Äh, den Tom Nook. Stéiere mer kuerz beim Regal botzen. Busche Nook! Can you help me, please? Project K geht in die heiße Phase, ja. Und unsere Insel-Image erstmal. Ah jo, stimmt. Stimmt, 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 stimmt. Dat ass Muss jo ee eis 5 Stären erreechen dofir? Nee, 3. 3, 3. 5 ass scho méi wäit. Okay. Okay, also d'Jasmin bitt mer eppes zum Tausch fir d'Glückskatze. Äh, jo, ass ëmmer schwiereg. Ech froen d'Leit dann ëmmer, wat se wëllen, well ja, d'Rollspill. Moie Ben awer. Äh, ech muss d'Jasmin awer och froen, falls du net méi am Stream bass, hues du kee Crafting-Rezept dofir? Oder wou kënnt déi Glückskatze hier? So, das Insel-Image. Ah, kuck mol, zwou Stären. Also ee Bewunner huet schonn dofir gesuergt, dass mer zwee Stären hunn. Ass dat net schéin? Na, vläicht sinn och genuch Blumme gewiss, ne? Also. Ja, mehr Einwohner. Also, wéi gesot, muer hu mer jo och nach een. Dat heescht, dat ass halt höchste Sache elo grad. Einfach déi Bewunner eranzekréien, och wa mer se net wëllen. Méi kann ech Iech lo net weisen. Ech kann Iech just enker d'Schneider Sisters weisen, déi. Also wann ech lo d'Sina uschwätzen, ben ech weess net ob s de dat matkruss, mee ech hu lo wann ech Umgestalten drécken, hunn ech en neie Menü krut, well ech halt oft genuch mat hinne schwätze wor. An ech maan dat och weider, well et schéint sou wéi wann et puer Kategorië ginn. Et kann awer och sinn, dass hatt mer d'Natur gëtt, hatt gëtt mer dann iergendwann Stadmuster oder éischter d'Mina, also déi drëtt Schwëster gëtt mer Stadmuster, a wann d'Grazia gëtt, gëtt hatt mer Musteren an Kategorie, keng Ahnung, Luxus oder sou, ne? Dat kann natierlech och sinn, dat weess ech lo net, mee. Wéi gesot, ech wäert weiterhin all Dag mat hir schwätze kommen. An da gesinn ech jo, ob sech do nach eppes deet oder net. Ja. Iwwerens, wat déi ganz Geschicht ugeet, si hunn e bësse vun hirer drëtter Schwëster geschwat, wat een awer schonn an New Leaf rauskrut. A si hunn erëm iwwer den Doud vun hiren Eltere geschwat an déi Zäit, dass jo wéi wéi déi 3 Schwësteren domat ëmgaang sinn. Mee ech mengen dat gouf schonn alles eng Kéier gesot. Also wien all Animal Crossing eng Kéier gespillt huet, mengen ech huet dat awer alles gewosst. Also war et éischter sou e klenge Recap. Sou, jo fir de Rescht, Knuspi hues du eppes ze soen? Hei e Geschenk. Hei e Bett, Holzbett. Oh nee, elo stellt hatt déi an d'Wunneng. Ech hoffen, dass hir Wunneng herno net en Desaster ass. An mir kréien dozou dofir souguer Geld. Ech weess net wéivill Holz mer dofir verschwent hu, mee definitiv keng 3000 Sternis. Ah, awer 18 Stéck, jo okay, dann villäicht awer. Egal. Denken awer mir kruten d'Bett fir e gudde Präis verkaf. Sou, eis Rüben, déi si rëm zou. Dat huet sech da fir haut rëm erléidegt fir dëst Woch. An dann e Sonnde gëllt et natierlech erëm, wien huet de bessere Präis. 90 wär natierlech ëmmer optimal, mee alles ënner 100 ass fir mech schonn ganz ok, besonnesch wa sou Präisser optauche vu 600, 500, na an och bei 180 ass dat guer net sou wëll. Sou, elo gesi mer am Hannergrond déi Haiser, dat war mäin, jo ech muss soen, et stéiert mech elo net sou krass. Mee mäin Haus plënnert souwisou och, also soubal mer fäerdeg si mat der Story, wäert ech kucken, dass mäin Haus do op déi Insel kënnt. Mee dat si Pläng, déi si fir eng aner Kéier an net fir haut. Ech sinn och schonn iwwer de Strand gaang. Oh. Ich habe ein Geschenk für dich. Hoffentlich gefällt es dir auch. Awer net ëmmer Kleeder, Mann. Sinn aner E Kleeder. Ringelpulli. Ok, ok, et ass no drun. Et wär elo nach rosa, dann hätt mer dem Quirino säi Plover. Esou flitt en awer an d'Poubelle. Boah, wëlls du mech Sou. verginn? Dat awer dann net, wann et mech muer freet fir ze plënneren, wann da weess ech firwat. Jo, merci d'Geschenk, wou ass deng Poubelle? A komescherweis ass do nach kee erageplënnert. Dat heescht mir hunn ëmmer d'Chance dass hei e Bier aplënnert an hei esou bëssen de Bësch gebaut gëtt, de Winnie Pooh Bärbësch. Oh, ah et ass Sisa, hu mer Geld derbäi? Jo eigentlech schonn, mee jo, ah d'Loscht um Assise hunn ech bësse verluer Mann, well een éischtens esou vill ka kafen an hatt esou vill Mëscht och derbäi huet de Moment. Hunn ech do keen Interessi? Awer dech hunn ech en Interessi. Moien Euphemia! Oh mäi Gott, da kommen d'Leit jo nach en Owend bei mech, wéi et schéint. Äh, jo, gëff mer mol eng nei Anleitung, Mann. Ech war gëschter bëssen enttäuscht. Merci. Ma dann. Wat krut mer da Schéines? Eng Sternschnuppennuecht hu mer awer net, oder? Raumschiff-Tapete, nice! Genau déi, déi ech wëll hunn. Ah, wat, wat brauch man dofir fir ze craften? Ah. Kuerz an 10 Minutten, ok, da maan ech dat op Ben. Ob mir bis dohinner nach live sinn, kann ech iech net verspriechen. 5 Minutte maan ech villäicht nach fir déi Tapet do ze craften. Ja gutt, wann een sech net ukuckt wat ee brauch. Och rëm en Riesensternsplitter, also et wär net schlecht wann demnächst rëm eng Sternschnuppennuecht giff kommen. An deng Stad op? Ass deng Stad op? Nee, gitt mer lo mol eng Chance, Mann! Ech mell lo mol schéin propper mäi Stream nach fäerdeg an da maan ech d'Stad op. Kuck, lo stinn d'Leit schonn an der Schlaang do a mussen op d'Euphemia stiermen, dat Aarmt, Mann. Dat kritt och nach en Häerzinfarkt. Mä et verdeelt halt Yugiskaarten, ne? Wat wëll ee man? Den Atlasspinner, dee kënnt mol an eisen eidele Sall. Wann en Abriecher kënnt, dann erschreckt e gutt. Gefriess gëtt e jo net, dat Véich huet jo kee Mond. Ech kann et net oft genuch betounen, Mann. Dat Déngens gëtt einfach ouni Mond gebuer an dat brauch och nach e Mond fir ze iwwerliewen, Mann. Wat ass dat? Ech hu keng Loscht méi op de Gulliver, gell? Wéi, so mer elo net, du hues deen nach eng Kéier? Ma nee, mee ech hat jo gëschter an ech krut haut erëm en Item, gell? Ah, ok. A wat krus An de du da weess jo déi Schéines? 3 Items wou ech krut, gell? Ja. Ma lo krut ech einfach sou e Kleedungsstéck fir op de Kapp fir déi indesch Fraen déi sou danzen an sou, weess de? Ass deen Ech weess net wéi een türkis? dat nennt. Ass deen Nee, türkis? deen ass rosa. Awer en ass sou Gold an esou huet en sou beim Mond, Ja, ne? Sou ja, Schleier. ja. Fuck man, da krut de Ben dat vun deem. Well de Ben huet halt dee Faarftoun wéi a Breath of the Wild, ah ok, rosa gëtt et och a Breath of the Wild wann een et ëmfierft, mee D'Main Faarf ass halt déi Faarf déi de Ben an der Wunneng stoen huet. Also wanns de mat där kënns, déi kafen ech der of, egal Ech wéi. wëll dat net, ech wëll schéi Saachen. Ma da schéck mat der Post, Mann. Mee dat si Premium Items. Ja, ech weess. Stell et an d'Wunneng. Sammlung. Do et u wanns de elo laanscht kënns deng Yugi-Kaart sichen. Wisou? Wëll net. Ech wëll gesinn. Kuck. Ja, du wëlls d'Euphemia entféieren. Iwwerens, alleguer déi schlau Fuussen, déi wéi ech Euphemia Farming bedriwwen hunn, mer kruten de Banhammer opgesëtzt. Nämlech huet Nintendo iergendwéi e Patch gemaach, dass een nëmmen nach eng Euphemia pro Dag kann maachen. Ok, et gefält mer elo mam Bueden net direkt, also ech änneren et elo awer nach ëm. Oh, dat gesäit jo déck gäil aus. Ass mega cool. An wanns de dann nach de Buede sou hues aus Raumschëff-Déngen, ultra gäil. Also wéi gesot, eise Plang ass sou bëssen am Weltall hei ze schwiewen. Dat maan ech zwar spéider op den Dag, mee jo. An jo, wéi gesot, jiddereen deen Euphemia Farming bedriwwen huet, deen krut halt vun Nintendo héchstperséinlech de Big Nu, well si hunn, jo si hunn e Mini-Update gemat, dass hatt halt lo, dir kënnt et eemol pro Dag besiche goen, egal a wéi eng Stad, mee wann der dann esou schlau sidd an einfach nach eng Stad Äech wëllt eng Kaart siche goen, wat gaang ass, well ech hunn 3 Kaarten an engem Owend gesammelt, dann schwätzt et der haut vun Horoskopen. Also do kënnt der en Horoskopensplitter mathuelen an dann zielt hatt iech eppes halt iwwert de Widder, déi eenzeg legal Zodiac-Sternschnupp déi der kënnt kréien. Na, also soll kee lo mam Léiw kommen oder sou. Sou, ech man d'Chat op, dir kënnt da rastiermen a gläichzäiteg man ech den Stream zou. Dat heescht, ech soe villmools Merci fir all déi, déi am Stream waren. Haut war jo déck gefëllt. An jo, wéi gesot, wien nach op Newshire wëll, dir hutt nach bis 8 Auer 30 Zäit. Einfach den Discord joinen an dann mat Bauske Airlines e Fluch prett man. An mir man, ech man mol Freunde einladen am Fall wou nach aner Leit wëlle kommen. Obwuel. Obwuel, ech hunn Fossile um Buedel leien, wann déi geklaut ginn, jo, dann sollen se halt klauen. Dat ass e bësse sad, mä ech denken emol, dass net esou vill kommen. Ok, ech soe Merci fir d'Nokucken a bis deemnächst. Ciao, ciao.